Ia, vinaka. Dua na gauna, na gauna ni koloni, na kovana dau tiko i, ko na vale ni kovana. Ena gauna oqo sa tiko kina na turaga na peresitedi. Ia e liu, dau loma ni bai tiko ni kovana. E tabu na lala vosavosa, tabu na vakasausa ena vanua ya. Ia, ena gauna ya, era yadrava tiko kina na vale ni kovana na sotia ni, na ovisa mai Nasova. Na gauna sa ra yadra tiko kina na ovisa mai Nasova, na gauna ya ira ra ululevu tu. Ia, dua na turaga ni Bua, na yacana o Timoci. Yadra tu o koya mai na 2 ki na 4 ena mataka. Yadra tu o koya qai cila vinaka tu na vula. Na vula sa via dromu sara toka ga me sa lai donumaka na medrau sucu na basaga. Na gauna sara tale ga e yadra tu kina o koya. Ia na gauna ya na gauna vakarerevaki kina na gaunisala oqo. Ni ra dau tu kina na veibakabaka qai rerevaki tu na kena irairai. Ni rai yani vaqo o koya i bati ni wai. Ni rarama tu mai na wasawasa, na toba o Suva, ni makaliliva tu mai. Sa raica o koya e dua na ululevu ni sa cabe mai wai. Ia oqo satini, sa kila tiko o koya ni tamata oqo o Timoci, tamata lauki ca tiko. O koya na bai moce va na nona yadra. Sa qai sini muria yani o koya e loma ni bai ni kovana me tiko mai va na guard, mai guard room mai Nasova, me vakadodonu mai matamata. O koya sa qai lai muri mai bati ni wai. Me via raica o koya e lawaki dina tiko o Timoci se sega. Ia, ni sa tu o Timoci sa rai yani bati ni wai. Sa raica o koya e dua na ululevu ni sa gole mai bati ni wai. Ai matai ni ka sa vo tu vua, oqo o koya mai wai. Sa qai kaila o koya. A tevoro levu. Qai cici mai o satini. Cici mai o satini, sa nanuma o koya. Ni sa vakasausa o koya. Sa kila oqo, keirau sa na lewai ruarua e ke. Ia vata i Timoci. Ni sa vakasausa oqo o Timoci. Sa qai cici mai o koya. Na gauna sa cici mai kina o satini, sa qai bai kaci tale o Timoci. E sa cici tiko mai. Qai cici yani o Timoci, sa qai kaci yani o satini. Timoci, tiko lo. Sa qai bai kaci tale o Timoci. E sa kila mai na yacaqu. Sa qai bai cici yani tamana. E, Timoci. E, kevaka e yadra oqo na kovana duru ni beitaki, o iko na lewai ni mataka. A bai kaila tale mai o Timoci. E sa kila tale ga na lawa. Cici mai o koya. Cici tiko ga mai o satini, vinakata tiko o koya me tiko lo o Timoci. A qai tukuna tiko o koya o Timoci. Timoci, tiko lo. Kevaka na cakava tiko na ka oqo, mataka o na lewai kina. A bai kaila tale o Timoci. E sa kila tale ga na yacaqu. Qai cici mai. Na gauna sa cici mai kina, sa voleka sa cabe mai i matamata levu. Sa kila o Timoci. Ko qo sa na tavulaki au edai. Qai gutu mai o Timoci. Ia na gaunisala mai Nasova, loma ni bai ni kovana, veibakabaka tale tu ga na gaunisala. Qai tao na dakai o cola tiko mai vua na dua na vuti ni baka ko tu i gaunisala, ko ra dau vakulina tu. Qai tao, dre cake na dakai. A bai kaila tale ga o Timoci. E sa dre cake na noqu dakai. A qai bai kaila mai o satini. Wai ko, tu vakadua. A qai tukuna mai o Timoci. Sega ni rawa. Au duru qai rawa ga niu qai lai toboki au vale yadra. Qai cici mai o satini. Cici mai, a qai tekelataki Timoci. Na gauna sa tekelataki Timoci kina, sa bai kaila tale o Timoci. E sa kila tale ga na rakavi. Nona cici au Timoci. Qo rau qai lai tobo sara ga i vale yadra e Nasova.